Dice, estoy casada con una residente. ¿Cuánto tiempo tardará para arreglar? Ok, si usted está casada con residente de los Estados Unidos, que ella tiene una residencia, usted puede empezar a arreglar su residencia. Se va a tardar el mismo tiempo que si estuviera casada con un ciudadano americano, si arreglamos desde adentro. Entonces, tiene una gran posibilidad que le podemos ayudar a arreglar desde adentro, aun si usted entró ilegalmente. Tenemos que ver el historial. Por eso recomendamos una consulta al 855-Meneses. Y con esto, si usted podemos arreglarlo desde adentro, puede llegar un permiso de trabajo en 6 meses a 1 año, con la residencia en 2 años y medio a 3 años y medio. Desde aquí, le recomiendo que nos llame al 855-Meneses, 855-636-3737. Excelente pregunta. Le recomiendo que nos llame. Dice aquí, tengo que salir del país para que mi hijo me arregle, me quitaron mi visa y volví a entrar. Ok, si usted tiene una visa que le quitaron y volvió a entrar, tengo que ver qué año fue que pasó eso, cuando le quitaron la visa. Si usted estaba entrando y saliendo y usted volvió a entrar, también tengo que ver cómo volvió a entrar. Pero si usted tiene un hijo mayor de 21 años de edad, ciudadano americano, nació en los Estados Unidos, quizás hay una posibilidad de poder arreglarla. Tendríamos que ver cómo le quitaron la visa, cómo usted volvió a entrar, qué año fue que le quitaron la visa, qué tipo de visa usted tenía en ese tiempo, para ver el historial, ver también qué ha pasado después de que usted entró, si ha vuelto a salir, cómo salió, cuántos hijos ha tenido aquí. Eso sería muy excelente que usted haga una consulta, porque puede tener una gran posibilidad que pueda tener una forma de arreglar adentro a través de su hijo mayor de 21 años de edad. Le recomiendo que nos llame al 855-Meneses, 855-636-3737. Excelente pregunta, excelente pregunta.